Быраабы көмүскүүр систиэмэҕэ лицензияны көҥүлү биэрэр салаа ыларар үөскээбитэ үйэ аҥарын кэриҥэ буолла. Билиҥҥи кэмҥэ тустаах эйгэ үлэһиттэрэ Российскай Федерация Росгвардиятын састаабыгар киирэн, саа-саадах эргиирин хонтуруоллуур сүрүн хайысхалаахтар. Росгвардия Саха сиринээҕи управлениетын лицензияны көҥүлү биэрэр киин сотрудниктара этэллэринэн, саалаах-саадахтаах дьон хат регистрациялааһын болдьоҕун аһарданнар, административнай эппиэтинэскэ үгүстүк тардыллаллар. Аныгы олох тэтимэ түргэн, киириилээх-тахсыылаах, уларыйыылаах, онон саа-саадах бас билээччилэрэ сокуону кэспэт туһуттан, бу эйгэҕэ туох уларыйыылар тахсалларын, саҥардыылар киирэллэрин билэ-көрө сылдьаллара булгуччулаах. Манна бэлиэтээн эттэххэ, сыл иһигэр иккитэ административнай буруйу оҥорбут киһи кэһии ханна, хайдах тахсыбытыттан тутулуга суох, сааны илдьэ сылдьар, харайар көҥүлэ быһыллар. Буруйдаах саата былдьанар, салгыы 5 сыл ааспытын эрэ кэнниттэн сааны саадаҕа туттар, харайар, көҥүлү ылар кыахтанар. Төһө даҕаны бэрэбиэркэлиир сэрэтэр үлэ ыытылларын үрдүнэн сааны саадаҕы сэби-сэбиргэли туттан буруйу оҥоруу тахсара тохтообот. Буоларын курдук сааны саадаҕы сэби-сэбиргэли туттан буруйу оҥоруу сүрүн төрүөтүнэн бэйэ-бэйэни өйдөспөт, тыл-тылга киирсибэт буолуу уонна аһыы утаҕынан үлүһүйүү буолар. Маны туоратар сыалтан Росгвардия сотрудниктара күннэтэ сааны бас билээччилэр кэрийэ сылдьан сэрэтэр, бэрэбиэркэлиир үлэни ыыталлар. Маны таһынан биһиги туһанабыт бу дьоҥҥо киэҥник тарҕатар ситимнэри, ол эбэтэр телевизор, радио, интернет сайтар нөҥүө бэйэбит үлэбитин кэпсиибит, сэрэтэр үлэни ыытабыт. Бу профилактическай хабааннаах үлэ ыытар кэммитигэр нэһилиэнньэҕэ биһиги сааны, саадаҕы хайдах харайар таһынан өссө сааны уордарбат үлэни эмиэ ыытабыт. Росгвардия лицензияны көҥүлү биэрэр салаатын үлэһиттэрэ саа-саадах эргииригэр тахсар кэһиилэри сэрэтэр туһуттан үгүс рейдэлэргэ сылдьаллар. Манна саа бас билээччилэрин кытта эстэр сэптэн-сэбиргэлтэн сэрэхтээх буолуу үлэтин ыыталлар, туттуу быраабылаларын быһаараллар. Хас сыл аайы биһиги саас уонна күһүн совместная профилактическая операция ыытабыт. Булчуттарга перевоз оружиены көрөбүт массыынаҕа, охотугодьяларга уонна атын оройуоннарга сылдьабыт. Онно булчуттарга сэрэтэр үлэни ыытабыт. Дьиэлэринэ сылдьан эмиэ условия хранения көрөбүт. Сейфалаах блоктаахтар хайаан даҕаны. Былыр-былыргаттан Саха сирин эр дьоно айылҕаны кытары алтыһан, баай-байанай бэлэҕиттэн күндүлэтэн, бултааһыны өрө тутан төрүт үгэс быһыытынан күн бүгүнүгэр диэри сүтэрбэккэ илдьэ кэллилэр. Манна даҕатан эттэххэ, сылтан сыл өрөспүүбүлүкэҕэ араас хабааннаах сааны-саадаҕы, сэби-сэбиргэли атыылаһааччылар, булдунан үлүһүйээччилэр ахсааннара элбээн иһэр. Ол иһин эстэр сааны илдьэ сылдьыы, тиэйии, таһыы быраабылаларын тутуһуу Росгвардия лицензияны көҥүлү биэрэр киинин үлэһиттэрин ахсаабат болҕомтолоругар сылдьар туспа сүрүн хайысха буолар. Росгвардия Саха сиринээҕи управлениетын лицензияны көҥүлү биэрэр киинин үлэтин саамай үгэнэ, ыгым кэмэ саас уонна күһүн. Буоларын курдук, бултааһын кэмэ чугаһаата да, үгүс сааһыт көҥүл докумуонун оҥоттороору эбэтэр уһаттара охсоору ыксыыр. Манна уһун унньуктаах уочаракка турбат туһуттан, лицензияны көҥүлү биэрэр салааҕа кэмигэр кэлэн аналлаах докумуону оҥорторор оруннаах. Итиэннэ аныгы үйэ сиэринэн тустаах судаарыстыбаннай өҥөнү үс төгүл wгосуслуги.ru интернет-порталга сайаапка биэрэн эмиэ оҥотторуохха сөп. Президент укааһынан электроннай сайт госуслуги диэн бар. Онно бэйэҕит заявлениеҕытын биэриэххит иннинэ барытын толороҕут. Толорон бараҥҥыт госпошлинаҕытын төлүүгүт. Төлөөн баран документ оригиналларын отделга аҕалан туттараҕыт. Саа көҥүлүн уонна лицензиятын болдьоҕо ааһыан биир ый инниттэн көҥүлү уһатар, хат оҥотторор, сааны-саадаҕы атыылыыр эбэтэр көдьүүскэ таһаарар туһунан быһаарыныыны ылынар булгуччулаах. Сааны-саадаҕы илдьэ сылдьыы, харайыы, көҥүлүн ылбыт эрэ киһи сааны харайар бырааптаах. Саа-саадах, сэп-сэбиргэл булгуччу бас билээччи олорор сиригэр, оҕо аймах илиитэ тиийбэт тимир сиэйпэтигэр харайыллыахтаах. Бэйэ саатын атын киһиэхэ биэрии уонна уларсыы кытаанахтык бобуллар. Сааны-саадаҕы илдьэ сылдьыы, харайыы улахан эппиэтинэс. Онон Росгвардия лицензияны көҥүлү биэрэр киинин үлэһиттэрэ саа бас билээччилэрин болҕомтолоох буолалларыгар ыҥыраллар. Лицензияны көҥүлү биэрэр киин сулууспата хара тэриллиэҕиттэн күн бүгүнүгэр диэри буруйу оҥорууну утары охсуһуу уопсай дьыалатыгар бэйэтин улахан кылаатын киллэрэр. Бэлиэтээн эттэххэ, сыл бастакы аҥарын түмүгүнэн сааны-саадаҕы туттан буруйу оҥоруу өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн балтараа төгүл аччаата. Күн бүгүн тустаах салаа үлэтэ Росгвардия кыаҕын арылхайдык көрдөрөн, судаарыстыбаннай, уопсастыбаннай куттал суох буолуутун хааччыйар уорганнар систиэмэлэригэр бигэ, тирэхтээх миэстэни ылла диир оруннаах.